Qelem veya Sûreyê Nûn û ayeta 26 e wallahu alem. Qalu divê wan got fî bedîhetî wusûlîhim îlk wextê ku digihîjin nava baxçeyê xwe înna ledallûne dibên me rê şaş kiriye qey viya ne baxçeyê me ye ey dalelna cennete me baxçeyê xwe winda kiriye we ma hiye bîha viya çi ye pê lima re'ew min hîlakiha ku dibînin wayê baxçe çi ye hîlakê baxçe tev şewitiye tev ew bîye ev viya çi ye ama ewilî yanî dibê ne baxçeyê me ye ama felemma teemmelû belê felemma teemmelû we erefû enneha hiye wextê fikirîn û nas kirin ku wela baxçe ew e qalû gotin bel nehnû mehrûmûn belkî em mehrûm bûn em in rast e ev baxçe ev baxçe ye ama ê ku hatiye mehrûmkirin ji menfîet û gelir û dexla vî baxçeyê em e. Yani hurrimna xeyreha li cinayetina ala enfusina. Em hatin mehrûmkirin ji menfîeta vî baxçeyê ji bo me li ser nefsa xwe cinayet kir me rabû feqîr û fuqara jê mehrûm kir. Belê. على أنفسنا أوسطهم يعني وقال أوسطهم وقال أوسطهم إجا أوسطهم شيء يعني أعدلهم وخيرهم يعني أن عدالتلي وان أن قنجي وان أن باشي وان جوانا جو إجا أبيا أوسطكم معنى أعدل وخيرتي هي من قول مش قول عربة كدبنش هو من ستة قومه هو من ستة قومه أبيا ج ستة قومه خويا يعني ج باشي وانه أبيا ج قنجي وانه وأعطيني من ستات مالك ج قنجي مالي خو اگر تشتكي ديمن ج قنجي مالي خو بدا من ستات تبردا أوسط ج جوي كوكيتي يعني جمعنا أي قنجة ومنه جبيايا قوله تعالى قوتنا خدای تعالى نبي أمة وسطا يعني أمة خيرا أمتك خنج أمتك باش. لولا تسبحون يعني قال أوسطهم لولا تسبحون قلت يا لولا تسبحون معنى ويتشيا لولا تذكرون الله وتتوبون إليه. شما ون أزولم دنگي تشو ألو. دنگي تندك براندكتي ألو. دنگتي براندكتي وش تلفون من على السهفار جبرا مذكر. قال يا بالا دنگي بدا. تمام سنة دنگ خوشته. demek ki بعيدش باطي تلفون أخو بقرا وبكى ما يدفن. بله. بله لولا تسبحونه يعني لولا تذكرون الله وتتوبون إليه من خبث نيتكم. شما ون خدا بيرا خناينن ون توبه ناكن بال خدا با پوشمان نابن نافتلن جوی نیت خویا خبیث کوه گوتبو امی بخچه خو گلور منفعت و بین تشکی نابن فقینا. Sanki كأنه هر فقيرا منع نادنا. بله زوران. كأن أوسطهم قال لهم sanki en قنجوان جوارا جو حين عزموا على ذلك وقتی وان نیت کرد او هرن بخشە بچنن و بینن و بدزی برا فقیر نبینن و او تشکی ندن فقیرا ایجا جوانا گو اذکر الله خوش خدا بترسن خودت بیرا خو بین یک شکیرت بیت بیش خدا بترسه و سانکه خدا بترسه خدا بیرا خو بینن و اذکر الله خدا بیرا خو بینن و انتقامه من المجرمین که رب عالم انسان مجرم انتقام دکه ابیت بیرا خو بینن پشمان اذكر الله ويذكر انتقامه من المجرمين. أري وتوبوا عن هذه العزيمة الخبيثة وتوبة بكش بين يتقويا خراب من فوركم هم آندا وصارعوا إلى حسم شرها وعجل بكم ببال خرابية ويبقى هم خرابية وقطع بكم قبل حلول النقمة بل خدا عذاب خو واقع بكسروه فعصوه فعيرهم اندی وانا به امریه خودی کرد خدای تعالی جوان سوچ نامیش کرد و عیبدار کرد آجوان را اواب و الدلیل علیه دلیل سر بیا چه قولهم؟ گوتنا وان کدویجن چه؟ Subhane Rabbina inna kunna zalimin. Yani Rabbê me pak Seyda fe'asewhu demiya huyê racê bal kî ve? Xweda Xweda. Seyda bal ewsatê va nîne ewsat. Bal ewsatê va kibirin. Wa. Bal ewsatê va. Wallah min digot qey racê bal Xweda va ye. Xweş e. Seyda bal ewsatê va. Ewan isyaniya xeyrê xwe kir. Fe'eyyerem xeyrê wan jî wan eybdar kir û çima ava kir? Fe'eyyerem wî jî wan eybdar kir ne? Belê. We delîlu aleyhî qewluhum delîla li ser viya gotina wan got ku Subhane Rabbîna înna kunna zalimîn. Em Rabbê xwe tesbîh dikin, Reb em muheqeq bûn ji zalima me zulmê kir, li nefsa xwe me rabû vê niyeta hanê kir. Fetekellemû bîma kane yed'ûhum île tekellumî bîhî ala etherî mufaraqetil xetî'etî. Vana xeberdan bîma kane yed'ûhum wî tiştê ku eviya wan dawet dikir bal va île tekellumî bîhî ku yanî wan dawetî bal tesbîha dikir vana ji wî tesbîhê bi cî anîn yanî. A fetekellemû bîma kane yed'û ewsatuhum a île tekellumî bîhî île tesbîhî ala etherî mufaraqetil xetî'etî. مقارفة الخطيئة على أثر بلي بلي على أثر مقارفة الخطيئة yani bir suci bir güney ku işlemiş kir heme de peyvî da viya ku çawa ji wana gotibû tobe bikin poşman bin tesbîhê Rabbê xwe bikin wesayîrin vana hemen vî xetayî ferq kirin û rabûn ew tiştê ku wî ewsatê wan ji wan re got wan ciyan welakin ba'de xerabê Basre lê yek jekî re divê ama iş işten geçtikten sonra Tirkî dibe yani iş işten derbas bû indî yani agir bi bexçeke tev şewitî çû ev vana hêja tewbe kirin. Belê. Ev ba'de xerabê Besre yani ew ke derbo meseleka ereba ye di binî da ew dibêje ê ku bixwaze mesela wî hîn bike tîbî behsa wî dike bira lê min neşo. Weqîle El muradu bit tesbîhî el istisna'u Mirad bi tesbîhê ku got ji wan re got çi? Got tubu ila Ennehu la tusebbihûne Allah. Ennehu la tusebbihûne Allah. Ê tesbîh yanî mana îstîsna e. Îstîsna jî yanî înşaallah. We çima nego em ê herin ewa bikin we nego înşaallah. We înşaallah çima nabêjin. Li îltîqaîhîma îja qey îstîsna û tesbîh. Yanî tesbîh mana îstîsna. Çi eleqa vana bi heve ye? Dibê li îltîqaîhîma fî mana te'zîmî lillahî. Ji bo ku evana di te'zîma Xweda de her du digihîjin ev her du yek in. Yani İltîqa tesbîh û îstîsnayê her du leqey hevdû fî mana te'zîm. A di te'zîma Xweda de ji ber ku her du dibin yek, a di vir de digote lewla tusebbihûnallah yanî lewla testesnûne. Hûn îstîsna nakin û nabêjin înşallah. Li'enne l-îstîsnae tefwîdun îleyhî yanî ew jî spartina emir ber Xweda ve ye. Ew ji weka tesbîhê li leş tezîma Xweda ye. Ê we tesbîhu ew jî tenzîhun lehu ew jî yanî ew ka xwe tenzîhkirina Xweda ye ji nuqsaniya ji kêmasiya. Ê tefwîd jî yanî ku em Xweda yanî mezinatî û ezemeta Xweda dizanin em xwe dispêrin Xweda. Îstîsna tefwîda emrê bi bal Xweda ve her tiştî dispêrî Xweda. Tesbîh jî tenzîha Xweda ye. Ê her du ji Xweda re, ji bo Xwedê gere mer her gêrî. Yek tenê na. Yanî her du jî di tezîma Xweda de digihîjin hev. Mana wan îfadekirin dibe yek. Loma dibe ku em bibên meqsûd ji tesbîhê îstîsna ye. Ve kullu wahidin min et-tefwîdî we-tenzîhî te'zîmen. Her yek ji tefwîdê ku mana tesbîhê ye û ji tenzîhê jî ku mana îstîsnayê ye. Na îstîsna ku tefwîd e, tesbîh jî ku tenzîh e. Ev her du jî mana wan tezîm e. Ve anil Hesen, Hesenê Besrî gotiye huwe selatû, tesbîh mana selat e. Ê çi eleqa vana û selatê û lewla tusebbihûnallah, lewla tusellûne yanî. Keennehum kânû yetena yetewanewne fisselatî. Sankî vana sistayiyê dikirin di limêja xwe de, îca ji wan re got çima hûn limêj nakin. Ve îlla lenehethum anil fehşai wel munkerî. Yanî em çawa zanin ku vana sistayê xwe de li limêja xwe de sistayê kirine? Eger ku vana limêja xwe rast û durist kiribûna ew ê ev men'a feqîra ku men'e dikirin fehşa bû. Ew ê limêja wan men'a wan bikire ji fehşayê. Ev limêjê men'a wan bikin, limêj men'a wan bikin. Ê men'a wan nekiriye demekî sistayê di limêjê de kirine. Hema di vir de aqil yürütme ya. ولا ولا ولكانت لهم لطفا في أن يستثنوا ولا يحرموا. ولكانت لهم لطفا. وأوي لطفك جوان ببيا في أن يستثنوا ولا يحرموا. أوي استثناء بكرنا يبقى إن شاء الله ولا يحرموا أي محروم نبونا جي بخشي أو ربي عالمي بخشي وان نشوطان أو لطفك خدا جوان هبي. شو يعني لميش منع إنسان كش خرابية أو عين زمان لطفة خدا جيه من لميش لطفة خدا جي نازني سال مرم دبه إجا أو فانا جي هم منع وباطا كرن جبيا وهم جي لطفة خدا نازلي سر وان ببيا. سبحان ربنا يعني سبحوا الله ونزهوه. سبحان ربنا ديما كي مفعول مطلق جبونا فعلك مقدرة. وصل خوزا بجنا وصل سيدا. ها؟ سبحانه سبحوا الله ونزهوه. يعني يعني فعل مقدر دك أدمن يعني ده إفادة كن سبحانه مفعول مطلق جبنا فعلك مقدرة. سبحوا سبحانه. سبحوا الله ونزهوه عن الظلم. يعني خدای تعالى منزه جكي ماسيا ظلمه وعن كل قبيح. جهر نباشي وخرابية. يعني طابي دبردا زمخشري دي ساهن كي بالي مذهب خدا ده يعني وحاشا خدا شر فاعل شر به وخدا فاعل شر به سان كي يعني حاشا ظلمه که یا خود فاعل خرابیه قبیحیه. دبردا يعني خوزا كبرا غير كان. ثم اعترفوا بظلمهم في منع المعروف وترك الإسلام. فأنا اعتراف كرم بظلم خو كو بي قنجية هان جوان فقيرة منع كرمونيا و استثناء جي نكر نقوتن إن شاء الله أوانا اعتراف كرم بظلمهم. يتلاوم يعني زمخشري أوان بسيدة. زمخشري دبيكي كو أوانا قلتنا سبحان الله يعني وحاشا خود تعالى في بخش ما واهلا كريه حاشا خدا مرا ظلمه نكريه شما ما منع فقيرة كر جبوك ما ما ظلمه لنفسه كر ما منع فقيرة كر رزق ما داينا فقيرة دابو خود تعالى جيب يجمس مالا سبب ذي لك مال ما كرنا مالا يتلاومون يعني يلوم بعضهم بعضا. هنكا جوان لهنكا لومتك يعني جبابة مشاركين. لأن منهم من زشجي إبراء يعني قيتب بلاش مشي بيعيشيون دبي بله يعني كنت بلاش بيمون عندي بشتي دبي عيشي لزرار كرن إيه شما تأواكر فلاكات تشما أواكر تشما أواكر هبلومتك. لأن منهم من زين هذا الأمر يعني أبيكو في عيشي جوانا سوسلا مش كربو وان تشويق كربو ومنهم من قبل هنگاش قبول كربو في دورمه ومنهم من أمر بالكف أمر وان كربو قلتو جرون منع بكرون من مالي ندم فقيرا وعزل باردو ومنهم من أمر بالكف وعزل وعزل يعني تقصيراتية نفسها يعني أو أجل دقوك يا عائلة ما برن عندي مالي ما ترى مناك جيبوك ترى ما بكي قلم ندم فقير عزل ومن من عصى الأمر وهن كاجي في دور ما هاني عصياني كيلو جرا ومن من سكت وهو راضي هن كاجي سكوت كيلو بي والعص يعني دمكي تب أشياء واريها من هم تب راش مش ببو لو ما كلها يعني هم هم تب عيني هبدو تشويقي بخرابية كرو بله بله. إجا يتلاومون بعضهم أن يبدل. عسى ربنا أن يبدل لنا. أن يبدل وأن يبدل. قولي يا سيدة أنا سيدة أجر ك تب عيني تشتي دابن شما لو ما لهفتكن demek ki ne fikra da bu ne. Eşkiye سيدة قال أوسطهم başka النكاح يعني هبدو تشويق كرنا أوسطهم خارج إذن بتشويق كرنا. تمام يعني أبيك أوسط نصيحتي أوسط قبول كرنا جهنا. وادبلي يعني كان حاب مرنزان واي الراس سيدة واي مجو سيدة من صالح وكي وين بني دفجا من من زين الزين المنع وحرمان المساكين ومن من قبل النصيحة. Ve men qabile ve minhum men qabul kirine ve minhum men emere bil keffi ve. Lebê? Çünkü wisa nebe lewme tune ne. Tev eynî muttefiq in wisa de. Belê wisa divê divê eynî ew bike. Belê en yubeddile lena quri'e en yubeddile û en yubdile. Quri'e bi texfîfî ve teşdîdî. Her diya ca tê xwendin. Îlâ rabbîna râgîbûn. Yani talîbûne minhu el xeyre râcûne Înna îlâ rabbîna râgîbûn. Tamam. Em bi bal Rebbê xwe ve em telebkar in, telebê teleba qenciyê dikin ji Rebbê xwe ku Rebbê me me efû ke. Kezalikel ezabu yani mîse zalikel ezabillezî belewna bîhi ehle Mekkete eynî weka viya a weka mîse zalikel ezab eynî weka viya a ellezî belewna bîhi ehle Mekkete ku me bela kiriye pê ehlê Mekkê ku qetlixê û ewkê me daye ser wan û eshabel cennetî û me ehlê vî bexçêhanê jî me ezab dabû wan a mîse zalikel ezabî ezab dunya ev ya ezabê dunya ye mîse zalikel ezabî ezab dunya ezabê dunya a ewa ye ama wele ezabin. Ev ezab dunya mubteda herhalde mîslû zalike jî xeberê wî yê muexer e. Ne wisa? Xweş e. Kezalike el ezabu. Kezalike el ezabu. Mislu zalike el ezabi lezî belewna bihi ehle Mekkete ve ashabel cenneti. Mislu zalike ezab dunya. Yani kezalike dibe ku be mübteda el ezabu be xeber dibe el ezabu mübteda be kezalike xeber be. Na seyda el ezabu mübteda kezalike xeber. Kezalike ki xeber da oy bin. Na ji xwe kezalike nabe mübteda herfa cerê li serê ye kaf li serê ye. Kaf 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 wexta ku kaf bi mana mîslo be dibe herf dibe ne? Dibe seyda wexta mana mîslo bigî can nadibe. He dibe rast e. Belê em derbas dibin. Wele ezab el Nehwîn em kul hebûs em ew nekin hebûs hebûs reştir mîş nekin. Wele ezab el axireti eşeddu ve e'zamu minhu. Ama ev ezabê dunyayê ewa ye. Ama ezabê axiretê ji viya şiddetîtir e û ji viya gelek meztir e. Belê. Ve suile Qetadetu an eshabil cenneti. Hatiye pirsînê ji Qetade gotine ev ehlê vî bexçê hanê halê wan çawa bû yanê ew qa Xweda li heqê wan de xeber da yanî evana cennetî ne cehennemî ne evana çawa ye dûrma wan Ehum min ehlil cenneti em min ehlin narî feqale leqed kelleftenî te'ben wela te tiştekî zor ji min pirsî we we yanî te tiştekî zehmet ji min pirsî we en Mücahid tabû yani demek cevap nedaye Qetade cevap nedaye we en Mücahid tabû feubdilû xeyre minha vana tewbe kiriye Xwedayê Teala bexçê wan guhartiye bi yekî çêtir. Ama ev gotina Qetade ku di ayetê kerîme de ku dibê çi de dibê esa rabbuna en yubdilena. Ev ew ji wî derdixe. Ew gotina Qetade nîne, gotina Mücahid e. Ku Qetade cewab nedaye. Ew gotina. Erê Mücahid erê jî Mücahid. Tamam. Ve ruwiye an Ibn Mes'udin radiyallahu teala anhu belagani ennehum ehlesu ve arafallahu minhum es-sıdqa feebdelehum biha cenneten yuqalu lehu el-heyewan. Divê gihîştiye min ku vana bi Xweda re samîmî bûne piştî wî û Xweda jî ji wan yanî rastiyê nas kiriye ku bara nêmekî îxlaslî ne, samîmî ne. Xwedayê Teala bexçeyê wan guhartiye bi bexçekî dinê ku navê wî heyewan e. Fîha înebin yehmîlul bexlu minhu unqûden. Dibê dê de wisa di wî bexçeyê wan de tirî hebû ku tiriyê gûşiyê wî bi gûşiya ancax bi qantira karibûn hilgirtana bibirana ewqa pir bû yanî tiriyê wan pir bû ji tiriyê bexçeyê rezê Seydayê Melaweysê bêtir bûya. Belê. İnne lilmuttaqîne. Ji xeyrê bêtiriyê mezin bû yanî weşî wî mezin bû. Gûşî mezin bûne gûşî. Gûşî mezin bûne ne ku bê pir bû. Yehmilul bexlu minhu unqûden. Unqûd yanî wisa bi gûşiya. Deva bi Guşi guşi angut guşi. Evet bu guşi yani. Bu guşi ya yani ancak guşi yani Pantera el-girtan yani ben guşi nikar Yani Seyda unqud mufrede anaqid cem'aviye. Guşi ki tene hestire kar girtan maşallah. İnne lil muttaqine inde rabbihim cennatin naim. Muhakkak leba rabbi te inde rabbi leba rabbi wan cennetun naim heye. Ji ra leba rabbi wan cennetun naim heye jwan. Yani cennetun naim yani navi ve cenneti. İnsan ku muttaqi be لدنيا ويالي لبا ربي عالمي جنة نعيم جيوان عند ربهم أي في الآخرة. Biraz dur da müsaade hebe. İnne lil muttakine inne lil muttakine عند ربهم عند لجام رب لجام رب جوارها هي جنات النعيم يعني اف جنة النعيم جام رب وان جوارها جنة النعيم هي خالق عالمي وان فرمز اوان متقين يا ربي تمجوان بك آمين. جنات النعيم ليس فيها إلا التنعم الخالص. لذي جنتنا خيري يعني نعمت كرنك صميمي خالص خالصانه مش غير باتنا لجنتنا لا يشوبه ما ينغصه كما يشوب جنان الدنيا. بخچه دنیای جنان الدنيا. جنان الدنيا. بخچه دنیای مرد چناوی yani مرد تشتك بلکی مرد yani rahatsız بکن yani وسا خوزیا مرد نچه خوره مرد Kırka merdan يعني خركا مردا دمينة هي اما اي جنة لا تشيء ستون آه sadece keyf وذوقه أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ أفنجعل المسلمين yani ve ayet لسر ناصر yani سبب نزول بيجن گره گره مشركا دگوتن اگر هاويك محمد دعوة دكه دنيا قوية لهبه ام هر نجي شوال في دنيا خدا دايه ما و ام دبولخي دانه اول وی دنیا جی بده ما شوال في دنيا ام جوان استنتر ام وی دنيا جوان استنتر بن. بله. اجا ربي عالمك وافنجعل المسلمين كالمجرمين. شوا قيمه بگرين مسلمان وكا انسان گناهکار و سوچلی. ما لكم كيف تحكمون؟ اجا بري خداوان. ام چه بیه بوا ون اوا حكم دکن؟ ون دبیجن کو اوی يعني مجرم و مسلمان وكهم ما يقعد ام جوان چهتر من. اي ما يقعد ام لكم كتابا فيه تدرسون. جورا كتاب كيش طرف خدا داتيه و ون دخوينن ون جوي كتاب دبیجن وان تشتهانه. إن لكم فيه لما تخيرون. كدوي كتاب ده هي تشتكوا وني بجبيرن وني يعني مثلا اميجن وني كونش خورا اختيار بكن او جواره هي. يعني وني بيجن زنگينيه فلان بخچه فلان نعمه برا خدای بدمه يعني seçmiş kirin bijartina dünya ویالیش کو جوارایه اویا کش ورا گوتیه یا وش کتابا گرتیه ونش بر خو خبر ددن ونش پزنا خبر ددن يعني خدا تعالى وان اوتكا أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة. ها ياجي جورا سوزو عهدك هي للسلمة بالغة يعني وصا حتى بالغة إلى يوم القيامة. دقيقة حتى رجع قيامته كو يعني أوي وحتى وين شاخي وني أواد هبون بولغية دار. إن لكم لما تحكمون. كج إجا أب أيمان جي أبا كو إن لكم لما تحكمون. تشتكون حكم تكم بي أو جوارا با. يعني أبشي وصا خدای تعالى بيت تلا. بله. إن صناديد قريش يرون وفور حظهم في الدنيا وقلة حظوظ المسلمين منها. أب جرجري قريشيا ديتن بولخيا پارا وانا دنيا دا و هندكونا پارا مسلمانا ج دنيا وقتك أواديتن فإذا سمعوا بحديث الآخرة وقت بحث آخرته الساعة كرن وما وعد الله المسلمين أو تشتك خدای تعالى صوز دا جم مسلمانا را كد آخرته دا أو خدای تعالى بدا مسلمانا اندي وانا قوتن چه؟ قالوا قوتن إن صح أن نبعث كما يزعم محمد ومن معه لم تكن حالهم وحالنا إلا مثل ما هي في الدنيا. اگر راسته ام ورن شاندن وكي كو محمد و اتباع ابي بيرا. İddia dikin nabe halê me û halê wan illa weka vê dunya. A pir pir bire weka vira be. Ê vay halê me di vir de jê wan kuştine, ew ê li wê de jê wan kuştine. Ve illa lem yezîdû aleyna. A eger ne wisa be ew ji me zêde nakin, ve lem yufeddilûna. Ew nayên tercîh kirin ser me. Ve lem yefdilûna. Ve lem yefdilûna. Ve eqsa emrihim. En pir pir em bibêjin hema em maksimum ku bi tirkî dibêjin ya en pir pir jî en yusawûna. Pir pir bira ew jî bin weka me ame bin weka he. Zêde heye. Feqîle ene hîfin fil hukmî. Yanî ev di vî hukmê hanê da weka te'deyekî zulmekî tune ye. Yanî hat gotin ji wan re ene hîfin fil hukmî. Yanî wekî terefê Xwedê da bê gotinê yanî qey me di vî hukmî da em ê zulmê bikin. Ha ene hîfin fil hukmî yanî em ê em ê em ê zulmê bikin. Seyda nehîfin îsm nîne nehîfû fêl e seyda. Ha. Erê nehîfû fil hukmî seyda. E nehîfû fil hukmî yanî e nezlîmû fil hukmî. Fe em ê em ê qey zulmê bikin di vî hukmê hanê de. Fe nec'elul muslimîne kel kafirîne. Em ê muslimana bikin weke kafir em ê qey te'deyê bikin di vî hukmê hanê de. Summe qîle lehum. Di pey de hat gotin ji wan re ala terîqil îltîfatî. Heta niya bi xayîbê bi wan re xeber da. Îja Xwedayê Teala berê xwe da wan got, ji wan re got çi? Ma lekum keyfe tehkumûn. Çi bûye ji we re hûn çawa hukm dikin? Hazel hukm el e'wece, evî hukmê wê xorê seqet. Keenne emrel cezaî mufewwedun îleykum, sankî cezakirina axiretê hatiye teslîmkirin ji we re, heta tehkumûne fîhî bîma şi'tum, heta ku hûn hukm dikin li gorî kêfa xwe hûn çawa bixwazin. Em lekum kîtabun mines semâi tedrusûne, veya got, kîtabekî ji asîmana hatiye hûn dixwînin, fî zâlikel kîtabî, a di wê kîtabê de hûn dibên çi? Enne mâ textarûnehu we teştehûnehu lekum, tiştê ku hûn bijbêrin û tiştê ku hûn îştîha we bikişîne wê ji we re be. Ke qewlî Teala, weke gotina Xwedayê Teala dibe çi? Em lekum sultanun mubînun, qey ji wan re delîleke açix heye, fe'tû bî kîtabîkum, ka bîn, eger ku delîleka we yanî delîleka we şahidekî we heye, ka bînin wê, fe'tû bî kîtabîkum, wê kîtaba xwe bînin kuntum sadiqîn. Belê. Ew sûreyê Safat e. Wel eslu tedrusûne enne lekum ma tetexeyyerûne, yanî hûn dixwînin, Ew di wê kitabê de, ew tiştê ku hûn di kitabê de dibînin jî hûn eviya dibînin. Enne lekum ma tetexeyyerûne, ji we re ye ew tiştê ku hûn bijbêrin. Hûn çi bibêjin, hûn çi bijbêrin, ew ji we re ye. Di wê kitabê de hûn wê dibînin. A bi fethî enne tabî ew ku ev enne bixwînin, ew çaxê tedrisûne, ew enne lekum ma tetexeyyerûne dibe mef'ûlê tedrisûne. Tedrisûne, hûn çi ders dibînin, enne lekum ma tetexeyyerûne. Ew ku enne be, wisa çi dibe. Çima lienne liennehu medrûsun ew tiştê ku yanî enne lekum ma tetexeyyerûne ev ya medrûs e. Yanî tiştê ku tê xwendin a ev ye. Felemma caetil lamu îja ev lama lama lekumê ku hatiye a kusîre ew enne biye înne tedrusûne înne lekum ma tetexeyyerûn yanî eslê xwe da enne lekum ma tetexeyyerûn îja ku lam hatiye ser lekumê Ew enne biye înne. Belê çunkî di pey pey înne de lam tune, di pey enne de lam tune, di pey înne de lam heye. Ve yecuzu en tekune hikayeten lil medrusî. Dibe ku îca hîkaya medrusê be Xwedê Teala bibêje ji wan. Kema huwe çawa ku tê gotin. Belê. Çawa Seydê me re wê stûlû wê derî? Alo. Sida li viran me. E ka bêje. Çawa yanî yesihu en yuqale inne lekum kitaben tedrusune fîhi enne lekum ma teştehune yanî mueddahu we me'nahu masturun fîhi. A di vê kitabê de mefhûmê wî mueddayê kitabê ev e. Yanî ku enne lekum enne lekum ma teştehune. A we la yecuzu en yura inne hazel lefze bi eynî mektubun a. Ne ku ev bêjin ev lefz bi xwe tê de ye a. Sira di vir de di ayetê kerîme de ev bû yanî Belê. Enne lekum inne lekum bû enne lekum di her du ava de lema texeyyerûne Aleyna balê ve tu newsa. Belê. Lekum. Ya Allah. Em ayetê cebdîne hevdû ji xweş katên bixwînin. Seyda, ayet ez karim ji te re bixwînim. لو كانوا يعلمون نعيم أفنجعل أم نجشنا أفنجعل المسلمين كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون أن لكم لما تخيرون. أن لكم لما تخيرون وإن لكم لما تخيرون. أري. أن لكم. هذا تاويل أري. صدقي دبي والأصل أصل أن لكم أن لكم تدرسون أن لكم على وجه التأكيد أن لكم تدرسون في ذلك الكتاب تدرسون أن ما تختارونه وتشتهونه لكم كقول أم لكم سلطان والأصل تدرسون أن لكم ما تخيرون تدرسون أن لكم ما تخيرون بفتح أن demek duy gavi de vakta fethi enne lema mad bezay lam de bezayde fethi enne li'ennehu medrusun ma tehayyerune Seyda Atliye dersten hun Seyda ev medrus dedi ku ismu mef'ule tedrusune mana medrus ve nabe faal kuzun Seyda. Ku nabe faal kuzun Seyda ev medrusun ku nabe faal kuzun nabe faal jî dedi keveşunda faal gerem müfred ve enne diger ma ba'de jî müfred loma goli ennehu medrusun. Loma gere enne be innenin be yani. والأصل تدرسون أن لكم ما تتخيرون أن كما أن دبيجي لأنه أما تخيرون مدروس مفعول تدرسونه فلما جاءت اللام إجاك لما تخيرون وهاد لامات كسرت أن بؤن لم bu inne lekum lemma tedrüsün. Ve yecibu en tekune hikayeten lil kema huve kavlu teala ve terekna aleyhi fil aherine selamun ala Nuhi filan. Ve terekna aleyhi fil aherin çıt terka metterka çıkıp selamun ala Nuhi filan. En yekune hikayeten lil medrusi. Ez olan hikaye be yani debek inne be ya bre cümle be ne şartı yani sen takdira inne. Ne sen takdira inne ya. Sen takdira inne hikayeta medruş ev kişi katiye derslayın ya hatta jwara ya gotine bhadura gotine ev. Yani evi cümle wan te hikaye kirna. Abi cümle hane ya. Ev cümle wan jî kut biçe inne lekum ma taghayyarun nefsa. Seyda ev ayeta duada ve terekna aleyhi fil aherine selamun ev normalde gere selamen be ve mef'ule terekna. Jejber ku hikayeye hikaye kavli vane dibe selamun ala nuhun fil alemin. Be mübtada u haber ser hev hed be mef'ule terekna. Yani dike kuva müfredi. Dike hikaye mesela ev selamun hikaye yani normalde be mef'ule terekna seyda. Gere mensup be jezber به hikaye mübtada u haber hesab ka. Yani cümle hikayet ke jberwi selamun mübtada ala Nuh. Nice gava ku hikaye nim biya. Bejin gere ve çağı selamen biya mef'ule terekna biya. Mele. Tamam. Yani yani ve çi fahm kirji? Ez olan. Yani dibi ku enne yani ibare enne dixwaze ji bo ku bibe mef'ûl ji bo tedrisûnê re. Enne begere. Ew jî bikeve dibe çünkü tiştê ku hatiye dersdayînê müfrede yani ku enne. İca demek enne biye ji bo lamê re meksûr biye. Ya em ê bêjin ji bo lamê re meksûr e ya em ê bêjin ji xwe eslê xwe de meksûr e hikaye ye. Çünkü wan ji hev re gotiye ku Ev Yani ku inne be endi ev hik لسر معنى حكاية يا. Belê cümle Yani inne ya enne diye ji bo lamê re meksûr biye ya jî ji xwe viya gotinê wan e. Wan ji hev re gotine inne lekum falan. Îja di ayetê de jî Xweda jî hîkaye ji wan inne xwendiye yanî ha. Yanî hîkaya qewlê wan dike yanî. Belê belê. Yani gava hîkaya Seyda gava hîkaya qewlê wan be wan çawa xwendibe wisa ye. Em li feyda xwe narênin. Em li feyda xwe narênin ku tedrusûne be piştê wê mef'ûl tê gere mufred be ya jî bi mana medrusune navê fealê ye gere enne be mesela wisa em hesab nakin. Navê fealê na Seyda. Navê fealê na mef'ûlê tedrusûne ye. Seyda ji ber ku tedrusûne ew cumle digel mabedê xwe bi mana medrusune ez ji ber wî dibêjim yanî. Belkî ez xeta jî dikim. Tedrusûne ma ma tedrusûne. Tamam tedrusûne ma ji ew çi ma çi ye ew dibe medrus ye. Belê kerem. İşte wisa dibêje. Belê em dewam bikin. وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين. A çawa bir da hikaye olarak cümle hikaye olarak hatiye di vir da jî bi ref'ê di wê de gere selamın ba da selamın hatiye di wê der da jî cümle hikaye. Hikaye bi înne hatiye. Bi înne hatiye xwendin. وتغير الشيء واختاره. إن لكم لما وتخير الشيء واختاره. وتخير الشيء واختاره معناه شيء أخذ خيره. أم باشي اختيار كر بجار بجارتنا بكل ما جيب بجارتنا. ونحو بنزل تنخله وانتخله إذا أخذ منخوله. وقتك منخولي وي بقرا يعني أبي كل مخلد كبا أبهوري وي جا بقرا. كاتين نقاندني. أبي كاتين نقاندني منخول. أبي كاتين نقاندن مخل كريه نقاندني نحن. بله. لفلان علي يمين بكذا أو معنى شيء إذا ضمنته. أم لكم أيمان بالغة. أم لكم علينا أم لكم بله ما قلتش إن لكم ما تغيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة. إذا أيمان بكذا إذا ضمنته منه وقت كنت يعني ببي ضامني وي تويتشتي أبا يعني أبي يمينه يعني يمين بمعنى ضمانيته وحلفت له على الوفاء به أو تصوم دقيق في هذا بيتشتي بجيبين يعني أم ضمنا ملكم أم بنا قرامتي جورا وأقسمنا لكم ومجورا صوند خوريا بأيمان بهنكي صوند مغلظة هنكي صوند وصا حشك أم بيجن متناهية في التوكيد دوسات بكشترمي و تأكيد ده صون درجة مقوتية وقع عندهم بصون ده نصون يا بصون ده قسمه يا بصون ده عندي أنش صون ما صون ده حشك ما صون خورية جوا قيام وين معنية معنى فإن قلت أجبت بيجي لا بس سيدي تزاني يعني اف مغلظه ومتناهيه جي الحاضر جاو كي درخصها علينا بالغه. بالغه بالغه جو بالغه درخصها علينا بالغه علينا مقدم علينا ايمان علينا او تقديم علينا اذا وصيتها بجمعيته وبوصيتها بالغه. بله. اعطاء مثلا برای رو بس. اصابكم الله.